Oke Mas Bro, ketemu lagi. Kali ini Bang Jack main di Desa Keramat Jaya seberang kanan ya. Tepatnya di lahan pertaniannya. Jadi di Desa Keramat Jaya itu ada lahan pertaniannya juga. Tinggal masuk aja ke ujung, nanti akan ketemu. Sekarang kita coba tinjau pakai drone ya. Bang Jack persiapan drone-nya dulu. Bang Jack pakai Mavic Pro ya. Pakai Mavic Pro. Oke Mas Bro, unit sudah siap ya. Ini Mavic Pro. Langsung kita persiapkan fly ya. Oh ya, ini angin lumayan kencang Mas Bro. Makanya Bang Jack pakai Mavic Pro. Karena angin kencang di sini. Mudah-mudahan nggak ada hambatan. Kita play di Desa Keramat Jaya seberang kanan ya Mas Bro. Di lahan pertaniannya. Ya. Kita tunggu dia. Nah, dia sudah ngelock. Itu tandanya drone sudah siap fly. Kayaknya kita nggak bisa lama-lama Mas Bro, karena angin kencang dan lagi mudah-mudahan nggak ada apa-apa. Langsung kita take off. Kencang banget Mas Bro. Anginnya kencang banget. Oke. Kita sebentar aja terbang. Lihat aja. Terombang-ambing nih. Kita cukup lihat lahan pertaniannya aja.
Nah, ini semua lahan pertanian ya Mas Bro ya. Desa Keramat Jaya itu dikelilingi lautan. Nah, itu lautan yang Mas Bro ya. Yang di belakang pegunungan itu lautan. Nah, ini gunung Mas Bro. Di belakang gunung ini lautan ya. Tapi di pinggiran gunungan ini lahan pertanian. Ada indikasi angin terlalu kencang Mas Bro. Kita turunkan ya. Kencang banget anginnya. Kenceng banget Mas Bro. Nggak bisa kita lanjutkan. Bahaya nih. Ayo kita kembali aja. Bahaya, bahaya. Bahaya Mas Bro. Oke. Yang penting teman-teman sudah tahu ya. Kalau di lahan pertanian, kalau di Desa Keramat Jaya itu ada lahan pertanian. Kenceng banget anginnya, gila. Oke, cukup ya Mas Bro. Cukup ya. Anginnya kenceng banget. Nggak berani saya. Bang Jack nggak berani terbangin jauh-jauh. Karena daripada bahaya. Oke. Gila, kencang banget anginnya.